Mu isamaa armas, kus sündinud ma, sind armastan ma järjest ja kiidan lauluga. Sind armastan ma järjest ja kiidan lauluga. Oi. Shalom. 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 No nii, mis meil siin siis nüüd on? Väike vahva seltskond, mis? Ma väga vabandan. Voit! Mitte keegi ei räägi midagi enne, kui mina pole selleks luba andnud. Selge! Te olete sisenenud ebaseaduslikult Eesti Vabariigi territooriumile. Te olete kõik arreteeritud ning teid ootab ees karistus ning riigist välja saatmine. Ma tõesti nagu... No mida? Mida on sul öelda? Ma väga vabandan, see on mingisugune eksitus. Ma elan siin samas Kullerkupu talus ja ma tuli lihtsalt seenele, ilus ilm ja eksisin ära lihtsalt ja... Seenele? Et te olete mul siin väikest viisi seenelised, jah? No mina olen, jah. Грибы, йогурт, Сеnet. Kuke, seenet. Nojah. Ilm on tõesti päris ilus. Käiks teed isegi seenel, kui ei peaks siin piiri peal passima. Hea küll. Paneme nimed igaks juhuks kirja ja... Ali Mänd. Mänd? Ali. Ača. Ahmed Kuusk. Kuusk. Ahmed. Abdul Kask. Abdul Kask. Väga ilus nimi. Kask. Skype. Kuidas? Skype. Ahto Palm. Mis sa ütlesid? Palm. Ahto. Sa ütlesid Palm, jah? Ahto Palm, ma elan siin Kullerkupu talus. Ma tulin lihtsalt seenele. Ei seedreid, ei palme. Nii! Tavai, käed üles! Tuled minuga! See peab olema mingi eksitus. Ma tulin lihtsalt seenele. Liiguta! Ma ei tulin lihtsalt seenele. Ma elan siin samas Kullerkupu talus. Ma elan siin samas Kullerkupu talus. Ma ei ole midagi teinud. Ma tulin seenele lihtsalt. Что я сказал, что надо знать местную вегетацию? Seedrid ei palmid ei kasva me maal, kuid siiski kenad männid ja kuused kaased ka. Kuid siiski kenad männid ja kuused kaased ka. Kooslus, koledama sõnaga biotsönoos, on väga sarnaste keskkonnatingimustega alal elavate organismide kogum. Koosluse moodustavad sama territooriumi asustavad erinevate liikide populatsioonid. Kooslusi eristatakse inimtegevuse mõju järgi. Kui inimene pole koosluse kujunemisele märkimisväärset mõju avaldanud, on tegu loodusliku kooslusega. Kui inimene looduslikku kooslust majandab, kasvatades seal näiteks kariloomi või niidab, võib sellest kujuneda poollooduslik ehk pärandkooslus. Kui looduslik kooslus asendatakse pargiga, käsitletakse seda tehiskooslusena.